Hon yw'r pedwerydd fideo mewn cyfres o fideos sydd yn rhoi trosolwg i'r Gweithdrefnau Diogelu Cymru newydd, a sy'n berthnasol i blant a bobl ifanc mewn perygl o niwed. Yn mynd llaw yn llaw hefo'r fideo yma, mae yna fideo ychwanegol a fydd yn rhoi arddangosiad o sut mae'r gweithdrefnau yn gweithio'n ymarferol yn defnyddio'r app. Mae fideo yma yn delio hefo adran 3 rhan 2 o'r gweithdrefnau a sydd yn delio hefo penderfyniadau a chynhadleddau am ddiffyn plant cychwynnol. Nawn ni gychwyn hefo atgoffa ein hunan o'r camau sydd wedi eu cymryd lle hyd at hyn. Mae'r pryder diogelu wedi cael ei trafod gyda chreolwr llinell neu'r berson diogelu penodedig. O hwnna, mae'r penderfyniad wedi cael ei wneud hysbysiad i'r gwasanaethau cymdeithasol a maen nhw wedi derbyn yr hysbysiad. Mae gwasanaethau cymdeithasol wedi gwneud y penderfyniad cychwynnol a wedi hel trafodaeth neu gyfarfod strategol. O hwn mae'r ymholiadau Adran 47 wedi cymryd lle a mae'r penderfyniad wedi cael ei wneud i hel cynhadledd am ddiffyn diogelu. Pwrpas y cynhadledd am ddiffyn plant gychwynnol yw wneud penderfyniadau ynglŷn â diogelwch, lles a datblygiad y plentyn yn y dyfodol. Mae'r gynhadledd yn dod ag aelodau'r teulu a'r plentyn lle bo hynny'n briodol ynghyd â'r cefnogwyr, yr eiriolwyr a'r ymarferwyr sydd fwyaf ynghlwm wrth y plentyn a'r teulu, mwyn gwneud penderfyniadau fel y dywedwn ynglŷn â diogelwch, lles a datblygiad y plentyn yn y dyfodol. Yn penderfynu a yw'r plentyn mewn perygl parhaus o niwed arwyddogael ac yn gofyn am gynllun amddiffyn, gofal a chefnogaeth a chofrestriad ar y gofrestr amddiffyn plant. Amledd y cynhadledd amddiffyn plant gychwynnol yw 15 diwrnod gwaith o'r cyfarfod neu'r trafodaeth strategaeth ddiwethaf. A mae'r gweithdrefnau yn dweud, ni ddylai fod yn hirach na 2 awr. Mae yna angen i bob asiantaeth sy'n mynychu yn yr cynhadledd cychwynnol i ddarparu adroddiad ysgrifenedig a bod yr adroddiadau yna yn cael eu rhannu gyda'r cadeirydd 2 ddiwrnod gwaith cyn y cynhadledd. Mae'r gweithdrefnau hefyd yn dweud mae rhaid i bawb sy'n ysgrifennu adroddiad o bob asiantaeth berthnasol rhannu, trafod ag egluro eu hadroddiadau a'r teuluoedd o leiaf 1 diwrnod cyn y gynhadledd. Os oes yn bosib, rhaid feddwl i gael y trafodaeth hyn hefo'r teulu mwy nag 1 diwrnod cyn y gynhadledd, ar gyfer rhoi cyfle iddyn nhw i ddod i nabod a ddod i ddeall y wybodaeth sydd yn yr adroddiad. I rhoi cyfle iddyn nhw paratoi, rhoi llais, ddewis a rheolaeth drosodd yn y cynhadledd. Yn y gweithdrefnau, mae yna disgrifiad o'r broses benderfynu a ddylia cymryd rhan yn y cynhadledd amddiffyn plant gychwynnol. A mae yna 5 cam yn y broses penderfynu. A wnawn ni canolbwyntio ar pob 1 cam yn y 2 sleid nesaf. I gychwyn, mae'n rhaid crynhoi'r gwybodaeth am risg o niwed arwyddocael. Mae'r gweithdrefnau yn sôn am ystyriwch beth rydym yn ei wybod am achos y niwed a'r effaith ar y plentyn. Ofyn y cwestiwn beth yw ein pryderon ynghylch capasiti rhianta, ffactorau teuluoedd ac amgylcheddol. A beth rydym yn ei wybod am ffactorau amddiffynol a chryfderau teuluoedd.
Cam gyntaf y broses benderfynu yw crynhoi gwybodaeth am risg o niwed arwyddocaol. Mae'r gweithdrefnau yn dweud y ddyliau ni ystyriwch y cwestiynau yma. Beth rydym yn ei wybod am achos y niwed a'r effaith ar y plentyn? Beth yw ein pryderon ynghylch capasiti rhianta, ffactorau teuluoel ac amgylcheddol? A beth rydym yn ei wybod am ffactorau amddiffynnol a chryfderau y teulu? Y cam nesaf yw gwneud sens o'r wybodaeth i sefydlu pam mae arferion yn cael eu cadw. Ac yn hwn, mae'n rhaid ystyriwch a yw risg o niwed a phryderon ynghylch gallu rhianta yn gobwyso cryfderau, teulu a ffactorau amddiffynnol. Y trydydd cam yw gwneud y penderfyniad. Yn ôl ein barn fel ymarferwyr, a yw'r plentyn yn wynebu risg parhaus o niwed. Os ydyw, bydd rhaid ystyriwch gofrestriad. Os nad ydyw a oes angen cynllun cymorth o rhyw ffyrdd. Y pedwerydd cam wedyn yw cofrestru, ac ein bod ni'n ystyriwch pa gategori ta gategoriau sy'n disgrifio risg parhaus o niwed orau. A o hwnna, bydd rhaid datblygu'r cynllun am ddiffyn gofal a chefnogaeth. Wrth o ystyriwch i beth sydd angen ei wneud, a beth sydd angen ei newid, beth mae'n rhaid i rhieni ei wneud, sut gall ymarferwyr hylwyso a chefnogi y newid, a pwy ddylai fod yn y grŵp craidd. Cyfrifioldebau y bobl sydd yn cymryd rhan y cynhadledd amddiffyn, yn cychwyn hefo'r cadeirydd. Cyfrifioldeb nhw yw sicrhau bod y cynhadledd yn canolbwyntio ar y plentyn a bod anghenion diogelu, gofal a chefnogaeth y plentyn yn cael ei nodi ac yr ymdrinir â nhw. Mae'r cydlynydd y cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth, sef gweithiwr cymdeithasol y plentyn, yn sicrhau bod y plentyn a'i deulu'n deall y canlyniadau a gynlluniwyd yn glir, ei bod yn derbyn y cynllun ac yn fodlon cydymffurfio. Yn paratoi cwblhau adolygu cyflawni a diwygio'r cynllun, a hefyd yn gweld y plentyn o leiaf bob 10 diwrnod gwaith, ac yn sicrhau bod y plentyn yn cael ei weld yn y cartref o leiaf bob 4 wythnos. Cyfrifoldebau ymarferwyr sydd yn cymryd rhan yn y cynhedladd amddiffyn plant yn cynnwys dadansoddi'r canlynol yn wrthrychol yr holl bryderon a'r wybodaeth sydd wedi casglu gan yr ymholiadau A47, cryfderau'r teulu a ffactorau amddiffynnol, canfyddiadau'r ymholiad A47 hyd heddiw. I penderfynu a yw'r plentyn mewn perygl parhaus o niwed arwyddocaol, i penderfynu pa gamau sydd ei hangen yn y dyfodol i ddiogelu a hyrwyddo llesiant y plentyn, i crynhoi ei hadroddiad a thynnu sylw at bwyntiau pwysig, ac i dehongli dadansoddi ac agluro'r wybodaeth. Mi fydd rhaid iddyn nhw hefyd rhoi eu barn yn y gynhedladd yn seiliedig ar y wybodaeth ar anwyd, ar a yw'r plentyn sy'n mewn perygl o niwed ac a ddylid rhoi ei enw ar y gofrestr amddiffyn plant. Mae'n pwysig iawn bod ni'n rhoi llais i blant a phobl ifanc yn y gynhadledd. Mae plant a phobl ifanc yn ffynhonnell gwybodaeth allweddol ynghylch eu bywydau a'r effaith mae unrhyw broblemau yn gael arnynt. Dylai'r plentyn deimlo wedi ei gefnogi i allu mynegu ei farn a'i deimladau, wedi ymrymuso fod rhywun yn rhoi llais iddo yn hytrach na dehongli ei deimladau o safbwynt proffesiynol. Bod wedi ei gynnwys fel ei fod yn adnabod y ffaith ei fod yn bwysig, ac yn gadarnhaol am y profiad i'r graddau bod ei gyfraniad wedi ei werthfawrogi. Yn y gweithdrefnau, mae yna sôn am y camau y fedrwn ni cymryd i gwneud yn siŵr ein bod ni'n rhoi llais i blant a pobl ifanc yn y cynhadledd. Mae'n bwysig bod ni'n gwneud yn siŵr eu bod nhw'n cymryd rhan a nid jyst mynyrchu.
I gwneud hwn, mae'n rhaid rhoi llais i'r plentyn yn yr un gynhadledd yn hytrach na fod yn eistedd fel aelod goddefol o'r gynhadledd. Gall y plentyn neu berson ifanc cymryd rhan mewn sawl modd, ac i helpu hwnna, bydd rhaid rhoi sylw a feddwl am eiriolaeth, eu presenoldeb yn y cynhadledd, cyfleu safbwynt yn adroddiad y gweithiwr cymdeithasol, neu ymarferydd arall, ella yn yr ysgol, y mae'r plentyn yn ymddiried ynddynt. Gwaith uniongyrchol gan ymarferydd cyn y gynhadledd, a rho cyfle i rhannu profiadau a llais i wneud trwy llythyr, darlun, testun ac unrhyw ffyrdd arall. Mae'n bwysig paratoi ar gyfer y cynhadledd, a camau y fedrwn ni cymryd yw egluro'r dasg ar broses a pwy fydd yn mynychu a pam, mynd i'r lleoliad, rho cyfle iddyn nhw weld y lleoliad cyn y gynhadledd, sefydlu a oes yna bethau y dymuna'r plentyn ei ddweud, a rhoi gwybodaeth o rhan oedran. Yn ystod y gynhadledd, bydd bwysig rhoi cefnogaeth i'r blentyn, a mi fydd hwn ella yn cynnwys cyfle i cwrdd â'r cadeirydd o flaen llaw, gwneud yn siŵr bod y blentyn yn glir pa rannau o'r gynhadledd lle na ddylai nhw fod yn yr ystafell, gwneud yn siŵr bod y plentyn yn yr ystafell cyn yr ymarferwyr, i'r cadeirydd dorri'r ias a helpu i pawb ymlacio, ac i osgoi jargon. Ar ôl y cynhadledd, mae adborth a chefnogaeth hefyd yn bwysig. Mae'n rhaid rhoi cyfle i'r blentyn drafod ei teimladau a'r canlyniad, rhoi eglurhad a gwybod pa gamau fydd nesaf, ac adborth cadarnhaol am ei cyfraniad. Rhaid annog hefyd rhieni neu gofalwyr yn rhagweithiol i fynd i gynhadledd amddiffyn blant bob tro. Mae'r gweithdrefnau yn deud mae'n rhaid i'r gweithiwr cymdeithasol y plentyn sy'n cychwyn y cynhadledd rhoi gwybod i'r rhieni am ganlyniad yr ymchwiliadau A47 a'r broses a ddilynir, sicrhau ei bod yn deall y broses, gan gynnwys gofyniad a diben asesiadau ac adroddiadau amlasiantaeth, diben y gynhadledd, sut mae'r cynhadledd yn mynd rhagddi, ei cyfraniad, presenoldeb y cynhadledd a'r canlyniadau posibl. Wrth gwneud penderfyniadau yn y cynhadledd, mae'r gweithdrefnau yn dweud mae'n rhaid i'r ymarferwyr gydnabod a nifer o pwyntiau. Bod angen canolbwyntio ar y risg gwirioneddol, tebygol a neu barhaus o niwed sylweddol. Dylid gwneud penderfyniad ar wahân ar gyfer bob plentyn yn y teulu, gan ystyried y niwed y mae'n ei ddioddef neu'n debygol o'i ddioddef a'r effaith ar ei iechyd a'i ddatblygiad. Mae ymarferwyr sy'n bresennol mewn cynhadlodd yn rhan o'r broses benderfynu ac ni chantwrthod ei cyfrifoldeb. Mae hefyd yn cynnwys gofynnir i bawb sy'n mynd i'r gynhadledd ac sy'n clywed y wybodaeth a roddir i gyflwyno barn ar gofrestru ar gyfer bob un o'r plant sy'n cael ei drafod. Mae yna nifer o negesion allweddol yn y gweithdrefnau i helpu gwneud y penderfyniadau yn y gynhadledd. Mae'n sôn am y pwysigrwydd o paratoi yn allweddol. Dylai ymarferwyr sydd yn cymryd rhan y cynhadledd baratoi crynodeb o'i hadroddiad sydd yn canolbwyntio ar y pwyntiau allweddol y dymunant ei gwneud yn y gynhadledd. Dylent defnyddio tystiolaeth a sicrhau ffocws ar y plentyn wrth gyflwyno'r crynodeb. Mae ffocws deiblyg i'r gynhadledd yn gyntaf gwneud synwyr o'r wybodaeth ac yn ail creu cynllun amlinellol i fynd i'r afael a'r pryderon. Yn ganolog i'r dealltwriaeth o lefel y risg sydd o niwed,
y mae dealltwriaeth gadarn o brofiad bywyd, dyddiol y plentyn a'i gofalwyr ta rhieni. Cofio bod pob plentyn yn unigryw ac felly bydd ei anghenion yn benodol i'r plentyn hwnnw. Mae'n bwysig felly bod pob plentyn yn cael ei ystyried ar wahân. Mae cyfrifoldeb ar bob rhiant i gadw'r plentyn yn ddiogel. Dylid ystyried ei rôl a'i gyfrifoldeb ar wahân. Caiff asesiadau proffesiynol ynghylch pryderon diogelu a chryfderau teuluoel eu hystyried. Yn sicrhewch eich bod yn gallu cyfiawnhau eich asesiad o'ch pryderon ac unrhyw gryfderau gyda tystiolaeth. Byddwch yn barod i gael trafodaeth agored am bryderon proffesiynol a chryfderau teuluoel ac i gymryd rhan yn y trafodaethau hyn. A hefyd, wrth ddrafftio'r cynllun amlinellol, peidiwch â chanolbwyntio ar gamau gweithredu yn unig. Ystyriwch y camau yn eu cyd-destun, wrth ofyn cwestiynau fel, pa anghenion sydd angen i ni fynd i'r afael â hwy? Pa gamau all fynd i'r afael a'r rhain a pam? Sut byddwn ni'n gwybod a yw'r camau yn effeithiol o rhandeilliannau sy'n canolbwyntio ar y plentyn? A gall canolbwyntio yn unig ar bryderon yn y genhedledd dan seilio gofalwyr a llesteirio'r newid. Felly, sicrhewch eich bod yn cydnabod cryfderau teuluol a nodi sut gellir datblygu'r rhain i wella profiad byw dyddiol y plentyn. Mi fyddwn ni wedyn yn cyrraedd yr amser i gwneud penderfyniad. Pe na yw'r plentyn mewn perygl o ddioddef, niwed, arwyddocael ac a oes angen cynllun gofal a chefnogaeth ffurfiol, neu cofrestru'r plentyn ar y gofrestr amddiffyn plant. Wrth ateb y cwestiwn a gwneud y penderfyniad, bydd rhaid rho sylw a yw'r plentyn wedi dioddef camdriniaeth neu amhariad o ran ei iechyd neu ddatblygiad yn sgil camdriniaeth neu isgilistod, ac mae ymarferwyr o'r farn bod camdriniaeth neu amhariad pellach yn debygol, neu mae'r ymarferwyr o'r farn ar sail canfyddiadau'r ymchwiliadau i'r achos unigol hwn neu drwy dynnu ar dystiolaeth ymchwil bod y plentyn yn debygol o ddioddef camdriniaeth neu amhariad o rhan ei les neu ddatblygiad yn sgil camdrin neu esgylistod. Rhaid ystyried barn y plentyn a'r teulu o ran y risg o niwed, ac mae'n rhaid cymryd ei barn i ystyriaeth. Ond, yr ymarferwyr yn y gynhadledd fydd yn gwneud un o'r penderfyniadau canlynol. Os yw'r cynhadledd yn cyrraedd y penderfyniad a nad yw'r plentyn mewn perygl o ddioddef niwed arwyddocael, ond gall fod ganddo anghenion gofal a chefnogaeth, mi fydd annog y rhieni i barhau ar asesiad o'r anghenion gofal a chefnogaeth. Os yw penderfyniad yn cael ei wneud bod y plentyn yn profi neu'n mewn perygl o brofi niwed arwyddocael, a dylid rhoi ei enw ar y gofrestr amddiffyn plant a trefnu cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth ar ei gyfer. Yn ystod y cynhadledd cychwynnol, mi fydd y cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth amlinellol yn cael ei greu. Mae hwn yn cynllun amlinellol o'r camau sy'n ofynnol i ddiwallu anghenion y plentyn a cham bwy gan gynnwys, y ffordd y bydd y cynllun yn amddiffyn y plentyn, y canlyniadau tymor byr a thymor hwy y bwriedir eu cyflawni, unrhyw gymorth y dylid ei ddarparu a phwy fydd yn gyfrifol am ba gamau gweithredu ac amserlennu penodol, a'r trefniadau i fonitro a gwerthuso cynnydd yn erbyn y cynllun. Dylid dosbarthu copi o'r cynllun amlinellol a chrynodeb o'r penderfyniadau a wnaed yn y gynhadledd amddiffyn plant gychwynnol o fewn 5 diwrnod gwaith.
Mae'r gweithdrefnau yn sôn am y cynnwys y cynllun amddiffyn plant amlinellol. A mae hwn yn cynnwys y risgau o niwed i'r plentyn, y ffordd y bydd y cynllun amlasianteithol yn amddiffyn y plentyn, y canlyniadau a gynllunwyd i'w cyflawni yn y tymor byr ac yn y hir dymor yn glir. Cysylltu canlyniadau a lleihau risgiau o niwed i'r plentyn a hyrwyddo llesiant y plentyn, a darparu unrhyw gymorth, triniaeth neu therapi gan gynnwys eiriolaeth barhaus. Mae hefyd yn cynnwys nodi pwy fydd yn gyfrifol am ba gamau gweithredu ac o fewn yr amserlenni, penderfynu trefniadau i fonitro a gwerthuso cynnydd yn erbyn y cynllun, i nodi'r ymarferwyr fydd yn monitro cynnydd y plentyn, datblygu llesiant y diogelwch a sut, a mae rhaid i'r cynllun amlinellol ystyried dymuniadau a theimladau'r plentyn yn ogystal â barn y rhieni, cyhyd a bod yn hynny'n gyson a llesiant y plentyn. Ynglŷn â cyfrinachedd y gynhadledd, dylai ymarferwyr unigol gyfrannu'r holl wybodaeth berthnasol a gedwyr ar eu cofnodion. Rhaid trin y wybodaeth a dderbynir yn ystod y broses diogelu yn gwbl gyfrinachol. Mi fydd rhieni yn derbyn copi o gofnod llawn y gynhadledd, oni fydd y cadeirydd ac aelodau'r cynhadledd yn penderfynu nad yw'n briodo. Mae'r gweithdrefnau yn sôn am yr amgylchiadau pan fydd yn rhaid datgelu gwybodaeth, a mae hon yn cynnwys yr hawl i ofyn am wybodaeth bersonol, achos llys ac achos cyfreithiol, datgeliad gan yr ymarferydd, ac yn bydd y cyhoedd. A mae'r darn yma o'r gweithdrefnau hefyd yn sôn am tasgau ychwanegol y gynhadledd. A mae hein yn cynnwys cadarnhau pwy yw cydlynydd y cynllun gofal a chefnogaeth, nodi aelodaeth y grŵp craidd o ymarferwyr ac aelodau'r teulu fydd yn llunio ac yn gweithredu'r cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth manwl fel offer y gellir gweithio gydag e. Sefydlu faint o blant a theuluoedd fydd ynghlwm wrth y broses cynllunio a gweithredu a nodi'r ffynonellau o gymorth ac eiriolaeth sydd ar gael iddynt. Gosod amserlenni ar gyfer cyfarfodydd y grŵp craidd gan gynnwys dyddiad y cyfarfod gyntaf a llunio'r cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth. Dylai'r grŵp craidd gyfarfod o fewn 10 diwrnod gwaith o ddyddiad y gynhadledd amddiffyn plant gychwynnol ac yn fusol ar ôl hynny heb fod yn fwy na phob 6 wythnos. Felly, i dod â adran 3 rhan 2 i'w ben, y pwyntiau pwysig i'w nodi ynglŷn â'r newidiadau mewn diwylliant ac ymarfer. Yn cynnwys symud o'r unig benderfyniad y gellir ei wneud yn y gynhadledd yw a yw'r enw'r plentyn wedi gynnwys ar y gofrestrwyr amddiffyn blant a'i beidio, ac os felly o dan ba gategori, i un o 2 benderfyniad i'w wneud yn y gynhadledd, sef nad yw'r plentyn mewn perygl parhaus o niwed, ond a allai fod ag anghenion ofal a chefnogaeth. Neu mae'r plentyn yn profi neu mewn perygl o niwed wedi ei gofrestru a wneud yn destun cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth. Rydyn ni'n symud lle mae'r penderfyniad ar briodoldeb cofrestriad yn canolbwyntio'n bennaf ar lefel y risg, i penderfyniad ar briodoldeb cofrestriad yn cael ei liwio gan gydbwysedd o rheoli risg, diwallu anghenion a chyflawni canlyniad y plentyn. A rydyn ni'n weld newid o sôn am gweithiwr allweddol a enwyr i cydlynydd cynllun amddiffyn gofal a chefnogaeth. A beth sy'n dod hefo hwnna yw newid yn y cyfrifoldebau.